Bien kontan ki Bondie inn swazir sa zanfan la, koumadir, pou rapros nou plis a Bondie. Comme ça, tu sais, maman, Tati a dit que Jésus va te guérir. Me telman mo ena konfians dan sa Bondie la, ki mo pa abandone. Wi, Bondie existe e li fer mirak dan lavi dimoun. Pa mem 3 semenn, Bondie trouv enn plas pou mwa. Dir mwa, ale, to res laba aster. Ou'nn trouve, Zezi kapav. Zerizalem ti dan gran mouvman. Bann dimoun finn sorti depi diferan landrwa pou vinn selebre travay Bondie. Ena ti pe retourne pou enn eniem fwa, alor ki lot ti pe vini pou premie fwa. Zot tou finn gagn enn experyans ek Bondie dan zot prop kartie. Me la, zot pe rasanble pou priye Bondie ansam ek pou resevwar so benediksion. Personn pa ti okouran ki zot vizit dan tanp sakre Bondie ti pou amenn enn boulversman, enn sanzman ek enn transformasion total dan lavi plizier parmi zot. Parski wi, Zezi kapav. Fidel ek konfian dan parol zot Met, bann disip finn retrouv zot ansam pou priye, pou intersede ek pou konekte avek lesiel. Alor ki Zerizalem ti dan gran mouvman, ki bann dimoun ti pe ale vini toulezour, bann zanfan Bondie ti pe imilie zot dan lapriyer, ti pe sipliye lesiel pou rann zot dign pou reprezant zot Met e pou donn zot laviktwar lor zot lorgey ek laviktwar lor Satan. Gagn pitie mwa, Bondie. To gran, to pwisan, to sin, to parfe, to eternel. Mo disponib pou twa, pou to lav mwa e pou rann mwa kouma to le. Laparol dir ki zour Lapantkot, lapriyer monte, lasam tranble, Lespri desann, lorgey ale, laparol propaze, plis ki 3000 dimoun zot leker sanze. Wi, Zezi kapav. Depi septam lane dernier, nou legliz finn viv avek bann peti group. Nou finn trouv bann dimoun lite, priye, transforme ek adore. Li vre, parfwa li ti paret enn sakrifis tou le semenn pandan 6 mwa. Parfwa, nou finn dekouraze. Nou finn poz noumem kestion e nou finn kestionn Bondie. Nou finn retrouv nou tousel. Selman, ou'nn trouve, Zezi kapav. Nou pe rant asterla dan lepok lamwason. Biento, pou ena enn gran mouvman dan nou legliz, parey kouma ti ena dan Zerizalem. Biento, bann dimoun pou sorti dan diferan peti group pou vinn selebre travay Bondie. Ena pou retourne pou enn eniem fwa, alor ki lot pou vini pou enn premie fwa. Selman, zot pou ale boulverse, sanze, touse e pou sertin, transforme. Parski wi, Zezi kapav. To anvi partisip dan mirak Bondie? To anvi trouv pwisans nou Papa? To anvi viv benediksion lamwason? Met twa azenou ek prezant to dezir devan Bondie. Rezwenn lekip lapriyer ek preparasion konferans. Kouma bann disip, priye, intersede, konekte avek lesiel. Mirak la pou koumans kot twa. Bann koler pou disparet, bann move panse pou anvole, bann fristrasion pou evapore, bann divizion pou anile ek lamour pou ranpli to leker. Lerla, avek lazwa ek pwisans Lespri Sin, met to talan dan servis Bondie, swa pou priye, swa pou fer lakey, swa pou sante, swa pou vizite, swa pou invite, swa pou soutenir, swa pou temwagne ki, wi, Zezi kapav. Laparol dir nou, bonn nouvel Rwayom Bondie pou anonse partou dan lemond, kouma enn temwagnaz pou tou bann pep. Lerla, lafin pou vini. Ler lamwason finn sone, tik-tak, tik-tak, lennmi kone so letan tigit. Tik-tak, tik-tak, sak segonn ki pase, laparol kapav sap enn zanfan Bondie. Tik-tak, tik-tak, Bondie pe invit twa pou rezwenn so lekip. To finn tande, to finn trouve, aster to kapav dir, wi, Zezi kapav. kapav.